Хорошо, вообще. Очень нравится, очень удобно. И кухня не маленькая. Уваысь Надежда Останина туннэ шудоосыз пӧлын. Азьвыл юртэз 10 ар талэсь азьло аварийной шуыса пусъемын вал. Черодын сылтозяз пиналъёсыз но быдэ вуизы ни. Выль коркаез кык комнатаем: пӧраськон, пыласькон интыос, ваньмыз нимаз висъетъёсын. Таӵе югдур солы осконтэм кадь потэ. Озьы ик Серафима Владыкиналы но. Уг оскиськы на ай, пыри ке, может, оско, ӧй адӟылы на ик. Туж-туж шумпотӥсько вообще. Кинэн улоды татын? Мон уло огнам, нылы уже городын кошкемын. Районэз кельше-а, коркаез кельше-а? Коркаез туж кельше, местаез, тэль дурын туж кельше. Куашкан калэ вуэм юртъёсысь выляз выжтон программая Уваысь 39 адямиос выль патеръёсы потӥзы. Таяз Парковой ульчаын интыяськемаз 11-ез. Корка чылкак выль, гарантиез но вань. Кулэ луиз ке, лэсьтӥськисьёс вань шекъёссэ палэнтозы. Татын улӥсьёс управляющей компание асьсэлы быръёно яке улӥсьёслэсь товарищество кылдытоно луозы. У нас всего будут расселяться в трёх многоквартирных домах. В этом доме 11 квартир, есть дома, квартиры по Карла Маркса, есть квартиры по Некрасова. Все дома благоустроены, с туалетами, с душевыми. Люди жили в деревянных, ну, можно сказать, бараках. Где-то были двухэтажные, где-то одноэтажные. Уже, в общем-то, сложно было назвать их жильём, потому что они действительно были признаны аварийными. И это небо и земля. Улосвыл программалы луыса ар пумозь 109 адямиез выль улон интые выжтыны чакламын вал. Нош зэмос лыдпус 400-эз ортчиз. Элькунмы пуктэм планэз ньыль поллы мултэсэн быдэстӥз. Борис Петров, Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Иворъёс».